Halo guys. Kita mau makan. Jadi kita mau makan. Ini makan part ke berkali-kali kita makan. Tadi udah makan virgin, makan nasi padang. Sekarang makan oti. Sekarang makan apa? Oti. Terus ditambah lagi sama virgin masih ada ayam, sayur dan ayam. Terima kasih. Itu loh dia mau masuk Oh iya. konten tahu. Udah kita makan dulu ya guys. Dadah.